Vaata, aga ikkagi see vaakine ja muusika. Ja. No nii, tahad sa lähemalt avada? See vaakine muusika. See vaakine ja muusika. See vaakine. Ja koostöö. Kolm märksõna. Ja. Iga kord, kui ma olen see vaakine küsinud, et mina ma muusika koostöö, mis ta mulle eitavalt vastan. Nii et Andrei, kui sa praegu seda vaatad, siis Maribel ootab pingsalt juba mitu aastat tegelikult sinu kõnet. Oh, jah. Et saaks kaks aastat täpsemalt. Korraliku bängeri hiti koos teha kaks valmis. Kaks aastat, kolm kuud, 12 päeva ja täpselt 7 tundi.